Sargent. Tomos yn oedi, ac mae gen y rhwyd a phwy arall sydd ar gol, ond y prif sgoriwr Chris Sharp. Oedi yn yr amddiffyn. Sharp, 7 gol ar 20 y tymor hwn, mae e ar dan. Wrth I fodd ar gol agoriadol yma, Sargent, yr arbenigwr, y pennau mynd I fyny, ond ar y postyn pella, blaen troed Sharp yn curo Neil Thomas. I di chwarae chydig dros gwarter awr ym ar y Waindew. Caerfyrddin dim, Bangor 1.